Раҫҫейри алюминирен тӑвакан продукци экспорта ӑсатма та юрӑхлӑ пулмалла. Тавар пахалӑхне ӳстерес тӗлӗшпе ятарлӑ проектсем хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсене ҫӗршыври алюминипе ӗҫлекен ассоциаци ҫак кунсенче Шупашкарта сӳтсе явать. Шӑратнӑ алюминие туянакан усламҫӑсен шучӗ ӳсет. Ҫулталӑкне тӗнчере тӗрлӗ тытӑмра ҫак паха метала 1 миллион тонна ытла усӑ кураҫҫӗ. Чылай ҫӗршывра алюминие спорт автомашинисем, пуйӑссем, самолетсем тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Металл пахалӑхӗпе те тивӗҫтерет. Тутӑхмасть, вут-ҫулӑма тӳсӗмлӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес вӑхӑтра алюмини производство калӑпӑшне ӳстерес тӗллевлӗ. Алюмини ассоциацийӗ ҫак метала калӑпласа кӑларакансем, унпа усӑ куракан усламҫӑсем ҫӗнӗ проектсем хатӗрлеҫҫӗ. Малашне металран чӳрече хашакӗ, теплица комплексӗсем, автомашина кӗперӗсем тума пуҫлӗҫ. Чӑваш Республикинче алюмини тытӑмӗнче ӗҫлекен ятарлӑ специалистсем хатӗрлеме палӑртаҫҫӗ. Ку ӗҫе Чӑваш патшалӑх университечӗ кӳлӗнмелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев каланӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре алюмини хутӑшӗнчен тунӑ тавар калӑпласа ют ҫӗршывсене ӑсатасшӑн. Малашне республикӑри предприятисем алюминирен станоксем, спорт тата автомашина хатӗрӗсем кӑларма палӑртаҫҫӗ.